Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Tamsirt-nneɣ n wass-agi d asmekti i yinelmaden ara yesɛeddin akayad n lbak. D asmekti n tewsatin, s tewsatin n tefyar. Nesɛa kraḍ n tewsatin n tefyar. Nesɛa tafyirt taddayt, tafyirt taḥerfit, tafyirt tuddist. Tafyirt taddayt, une phrase minimale, d tameẓyant maḍi. Tafyirt taḥerfit, une phrase simple. Tafyirt tuddist, une phrase composée. Ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Tafyirt tamenzut neɣ tamezwarut, tafyirt taddayt. Tafyirt taddayt, nniɣ-d, c'est la phrase minimale, d tameẓyant maḍi. Tesɛa kan ayen ilaqen. Ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ kra, kan ad s-tekkseḍ kra, ad tuɣal mačči d tafyirt, ur tesɛi ara anamek. Amek i nezmer ad tt-naf tafyirt-agi taddayt? Nezmer ad tt-naf d tumyigt, verbale, ǧumla fiɛliya neɣ une phrase verbale. Amedya, ččiɣ. Ččiɣ, čča. D afeggag d aseɣru, ɣ d amatar udmawan d amigaw. S umyag kan, temla-d, tesɛa anamek, meḥsub temla-d d aferdis-is, ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ kra, tesɛa anamek, d tafyirt taddayt tumyigt. Nesɛa tafyirt taddayt tarumyigt neɣ tanisemt, myal yiwen amek i s-yeqqar, tanisemt nominale neɣ ǧumla ismiya. Amedya, d argaz, d afeḥli, d aqbayli, d taqbaylit, d wihen, d tihen, s yiwen wawal. D acu awal-agi yesɛa da? Da-agi d asilaw, actualisateur, argaz d aseɣru anisem. Da d asilaw, actualisateur, argaz d aseɣru anisem. Ur nezmir ara ad s-nekkes yiwen n uferdis. Ur tesɛi ara daɣen isemmaden. Ma d agla twalam tafyirt taddayt ur tesɛi ara isemmaden. Ad nuɣal ar tefyirt taḥerfit, une phrase simple i s-qqaren s tefransist, s taɛrabt ǧumla basiṭa. D acu-tt la phrase simple? S tefransist, sujet, verbe, complément. S tmaziɣt, imi le sujet d le verbe dduklen, ad s-nsemmi amyag, timerna, isemmaden. Yezmer ad naf amyag, yiwen n usemmad, yezmer ad naf aṭas.